sous les ormes moussus aux indécises hampes, où le soleil suspendit ses lambeaux vaporeux. Dans la triste douceur des trop pâles estampes, princesses de jadis et maquis amoureux s'en vont dévisant, de la poudre à la tempe. Elles, traînant les plis du manteau fabuleux, au miroitant glacis qui s'étale et qui rampe, le sein nu qu'effleure et un œil amusqué. Ouais, descendu comme elle d'un vieux vase de sèvres, on l'épée en verrouille et madrigal aux lèvres. Et parmi l'ancien parc au bleuâtre retrait, rôdant la fraîcheur du jet d'eau qui sanglote, mélangé au parfum des baisers indiscrets, des relances surannées d'ambre et de bergamote. Le nain, sur l'escalier de marbre, le couchon se joue. Des groupes enlacés s'attardent dans l'odeur. Des jets d'eau frémissants et des jasmins en fleurs. Des belles vont rêvant, l'éventail à la joue. Et le nain blottissant dans l'ombre sa laideur, sa guitare au genou, lui, triste, combat fou, pour son échine en dôme et sa flasque bajou, brûlant, meurtri, hagard, apaise son ardeur, en caressant du doigt, en pressant sur sa lèvre, chère douce et accueillante au désir qui l'enfièvre, une rose en bouton, épaule, sein nacré, aux tendresse et pitié qui s'émanent des choses, loin des rires cruels, des dédains acérés, sous les baisers du nain s'est ouverte la rose. Mélusine. Le vent sifflait au loin l'émeute de la mort, et la tour frissonnait parmi les ronces sèches, tout fiait des corbeaux dispersant leur essor. C'est alors qu'apparut, s'avançant sur la brèche, un spectre que l'amour jusqu'en la tombe allèche. Mélusine, serpent, femme, vampire, un corps fragile et que cinglait épars en lourde mèche, des cheveux déroulés croulant d'un flot retors. Dans la nuit qu'une lune écarlate illumine, la voici qui se noue au fantôme évoqué d'un chevalier hautain sous l'armure et casqué. Colle sa bouche au dur métal qui l'embéguine, et, glapissant ainsi qu'un loup sur un charnier, froisse sa lèvre blême à l'impassible acier. Le premier baiser. Le couple s'éloignait, fait d'ombre et de souffrance, au fond du ciel durci comme dévasté, profilant sa fragile et mince nudité, en marche vers la mort et la misère immense. Enfin libéré de sa morne innocence, comme on porte un enfant vers son cœur révolté, Adam soulevait Ève et la berçait. L'été répandait autour de sa torpide fragrance. Dans l'âpreté du sol, au fouillis des ronciers, les pervenches s'ouvraient quand sanglantes leurs pieds. La couche s'étalait des rugueuses mélisses. C'est alors que fut ardemment échangé, pour la première fois en de lentes délices, le baiser de la chair et qui fut un péché.
Salomé. Parmi les cèdres bleus dont l'épaisseur l'encastre, dans un parfum d'encens, de cinnamon et de rose, le lourd palais des roses aux somptueux pilastres, aux escaliers d'onyx, en silence repose. Seul un chacal gémit, précurseur de désastre, flairant l'odeur du sang au bas des portes closes, et l'écoutant, perdu en quelque étrange hypnose, dans la salle déserte où pleut un frisson d'astre. Salomé enraidit sur sa couche, rappelant son désir criminel, croit voir Jean, fantôme torturé, d'une étreinte d'amant. L'enlacé défaille en sentant qu'il la touche, et se colle à sa lèvre ardente, la mordant, la bouche douloureuse où se glacent les dents. Patience et long vouloir. Patience et long vouloir surveille ton ouvrage, châtelaine, en la salle austère du Moutier. Près des vitrails gothiques apporte ton métier. Permets qu'à tes genoux se blottisse ton page. Qu'importe si le vent, fantasque cavalier, déroule ses galops par les bois qu'il ravage, l'archile te frémit dans l'ombreux paysage, encadrant sur les murs un combat oublié. Palestine est loin et cruelle l'attente. Écoute la chanson dont la langueur te tente. Patience et long vouloir sont mauvais conseillers. Mais les accords dolents tes pieds effeuillés disent: hormis l'amour, tes mirages et l'heure. Baise les cils mouillés de ton page qui pleure. Communion. Près des ruisseaux obscurs on se plisse la moire, et que moire parfois d'agiles frissons d'or. Comme en un sanctuaire, archaïque trésor, des héritiers sont ouverts leurs bleuâtres ciboires. Le vin réel s'embrume au fond de ma mémoire, jour tiède, affadi. Dans la flamme se tord, consumé par mes soins le poussiéreux grimoire. Voluptueux iris qui fleurissait là-bas, de l'ombre et du mystère. Accueillez ma lèvre et la sienne, ou la mienne en la mordant sans fièvre. Offrez mes désirs d'extase altérés, insatiablement ces parfums qui vous baignent, grâce au mystique vin que vous nous verserez. Que plus intensément nos deux âmes s'étreignent,